we've got a panic on our hands on the 4th of July. After 50 years, you probably thought it was safe to go back in the water again. Well, Jaws is back and celebrating its golden anniversary. Director Steven Spielberg has recorded a new introduction for the 1975 classic, which is now streaming along with its sequels exclusively on Peacock. A special 50th anniversary edition is also now out on 4K Ultra HD, Blu-ray, and digital. The Academy Museum of Motion Pictures, the world's largest museum dedicated to movie making, is thrilled to announce Jaws, the exhibition. LA's Academy Museum of Motion Pictures is launching the largest exhibit ever dedicated to Jaws in September. There are over 200 objects that will be on view in this exhibition, and we've been working in close partnership, of course, with Steven Spielberg, so we can tell behind-the-scenes stories in a way that the public has never experienced before. We were on the real ocean, and we were way out of our element for 5 months, and we all began going off the deep end, literally. Jaws was, as they say in Hollywood, a difficult shoot, especially for Spielberg. Documentary filmmaker Laurent Bouzereau delves into that in Jaws at 50, The Definitive Inside Story, which premieres on Nat Geo, Disney Plus, and Hulu next month. The toll that it took on him and what it did to him, the good and the bad, was the thing that was really a revelation for me. You're going to need a bigger boat. Under 32,000 fans witnessed a surprise victory of Miami over favorite Porto from Portugal in this international competition that has attracted people from all over the world, although perhaps not as many as some might expect. Yes, this is an afternoon game. It's early in the tournament. Perhaps we'll see more people attending these matches. FIFA has said that just over 500,000 people attended the first 16 matches, but there seems to be a shadow over the tournament, especially a question if the current immigration environment in the United States is affecting attendance. There are people who were afraid that either migrants in the States would not come or participate, or people would simply don't want to come to the country. The foreigners that we have spoken with over this past week, they tell us they were not worried. Your name, please? My name is Rafael. Rafael, you come from Brazil. Did you have any concerns about coming into the United States right now? Everybody has a little concern with all the migration going on, coming to America, and afraid of going back. But we're here to enjoy the beautiful game, and we want to have the best time. And right now, we're not worried about immigration. We're just worried about having a great time with the events. Do you have any problem getting into the country? Not at all. Everything was a breeze. Estamos en la finca Santa Marta, donde los cultivos de... Reportajes como estos o incluso videos de cocodrilos tocando el timbre de una casa circulan a diario en las redes sociales. Parecen tan reales que pueden confundir a más de alguno, pero no se deje engañar, son creados con inteligencia artificial y precisamente el riesgo que hay en que la ficción supere a la realidad, por lo que debe conocer cómo identificar cuándo son falsos. Esto es lo que se conoce como deepfake. Estos contenidos es muy complicado diferenciar cuál es verdadero y cuál es falso. Entonces, ese es el mayor riesgo que tenemos en estos momentos. Hacia el año 2023, un estudio determinó que el 90% de estos videos hiperrealistas tenían fines maliciosos, como para el sistema financiero, con fines políticos y con fines de atacar la reputación de terceros. Pero, ¿cómo separar lo ficticio de lo real? ¿Cómo identificar que son creaciones de inteligencia artificial? En estos videos que son creados por IA, por lo general se escucha una voz robótica. Puede ser que en un futuro, tal vez en unos meses, esto pueda ir cambiando y lo perfeccionen, pero todavía se escucha un poco de la voz robótica o que pues, no se sincroniza directamente con el movimiento de la boca. Por ejemplo, a veces está un personaje hablando y se escucha otra voz, entonces todo eso nos puede indicar de que ese video no es real. También, por ejemplo, la velocidad en la que pasan las acciones en el video. Una foto o video subido a cualquier red social puede ser usado para la creación de estas imágenes alteradas con inteligencia artificial. Por ello, expertos dan algunos consejos para evitar ser víctimas de esto. Poner un
un banner o poner unas letras en transparente para poder proteger ese video que posteriormente puede ser utilizado con inteligencia artificial. Y una segunda defensa es utilizar herramientas como las que está creando Adobe en estos momentos, que es autenticidad de contenido. En las últimas semanas hemos visto varias estafas de este tipo y por eso lo menciono, porque están llamando familiares y pidiéndoles pisto para sacar algún paquete de una aduana, para entrar al país, ahora que están también los casos de migración. Así que tenemos que mejor llamar al familiar si estamos en esa duda y preguntarle si realmente él nos está escribiendo y nos está pidiendo lo que estamos viendo ahí. También recomiendan corroborar con segundas fuentes si lo que vemos o lo que nos están mandando es real o es algo ficticio creado por la inteligencia artificial.